Дзӕуджыхъӕуы байгом Цӕгат Кавказы федералон зылды бархион медицинон кусджыты скъола. Форум кусдзӕн ӕртӕ боны. Абон уал алы республикӕты минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой медицинӕйы сӕйраг фарстатыл. Ахуырты ма архайдтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны федералон центры минӕвӕрттӕ. Форум аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ бархионтӕн сараздзысты хъӕугӕ медицинон тренингтӕ, дӕсныйад ӕвдисӕг ӕмӕ ӕндӕр ахуыртӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыдзӕн медицинон эксперттимӕ фембӕлдтытӕ. Форум арӕзт ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсейон ӕхсӕнадон змӕлд бархионтӕ медицинон кусджыты хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан у ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академи йӕ дӕрдты бакодта мӕскуыйаг уазджытӕн. Уыдон сты хихъхъӕппӕрисадон къорд, кӕцыты хонынц волонтеры-медики, зӕгъгӕ. Уыдоны куыст абон у тынг сӕйраг, уымӕн ӕмӕ нӕ паддзахад, нӕ республикӕ уынынц, уыдон махӕн сты тынг хъӕугӕ хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ мах ахуыргӕнинӕгтӕ та куыд дохтыртӕ, куыд суинаг дохтыртӕ, уымӕ гӕсгӕ сӕ дуртӕ бакодтой ӕмӕ загътой табафси уыцы уазджытӕн.